Chant second. Le soleil déclinait, l'air se faisait plus sombre, et parmi les vivants, lentement avec l'ombre, le repos descendait. Seul de tous les humains, moi je saignais mes reins, et j'armais mon courage, pour les émotions et les mots du voyage, que font revivre ici mes souvenirs certains. Muse, souffle divin, prêtez-moi vos miracles. Ô mon esprit, et toi qui redis ces spectacles, c'est là qu'en son éclat paraîtra ta grandeur. Je parlais le premier. Poète, mon cher guide, avant de m'engager dans l'abîme perfide, vois si tu n'as pas trop présumé de mon cœur. Tu nous dis dans tes chants que le pieux aîné, quand la mort n'avait pas tranché sa destinée, descendit corps charnel dans l'immortalité. Or, qu'il ait reçu, lui, cette faveur insigne, que l'ennemi du mal l'en ait estimé digne, prévoyant les grandeurs de sa postérité, notre raison l'admet, sans beaucoup de surprise. Dans les décrets du ciel, cet heureux fils d'Anchise, de Rome et de l'Empire, était le fondateur. Ville sainte, à vrai dire, empire séculaire, fondé pour devenir plus tard le sanctuaire, où de Pierre aujourd'hui siège le successeur. Grâce à cette entreprise, en tes vers honorés, le héros entrevit sa victoire assurée, et le manteau futur du pontife chrétien. Plus tard, un saint apôtre accomplit ce voyage. Il devait rapporter de son pèlerinage un confort pour la foi, notre divin soutien. Mais cette grâce à moi qui me l'aurait donnée, je ne suis pas saint Paul, je ne suis pas aîné, qui croira ma vertu digne d'un si grand prix. Et comme eux, si là-bas je vais sur ta parole, n'aurais-je pas risqué tentative bien folle? Mieux que je n'ai parlé, sage, tu m'as compris. Comme un homme incertain que s'avance et recule, voulait et ne veut plus, et cédant aux scrupules, rejette son projet ardemment embrassé. Ainsi je m'arrêtai sur cette pente obscure. Pensif, je devançai la fin de l'aventure, et regrettais déjà le chemin commencé. Si je t'ai bien compris, homme pusillanime, la peur, me répondit cette ombre magnanime, la peur vient de souiller ton élan courageux. Des grandes actions, chimériques barrières, ombre qui fait souvent tourner l'homme en arrière, et l'arrête, semblable au cheval ombrageux. Mais afin de chasser de ton cœur cette crainte, je te dirai pourquoi j'accourus à ta plainte, et quelle voix d'abord sut m'émouvoir pour toi. Au limbe en suspens géré, lorsque m'appelle une sainte du ciel, bienheureuse et si belle, que je la conjurai de me dicter sa loi. Ses yeux resplendissaient mieux que l'étoile pure, et sa voix s'échappa douce comme un murmure, angélique, et parlant un langage du ciel. Ô signe de mantoue, âme noble, dit-elle, dont le monde a gardé la mémoire fidèle, et qui vivra autant que le monde mortel. À l'ami de mon cœur, la fortune est contraire. Tandis qu'il gravissait la pente solitaire devant mille périls, de terreur il a fui. Il se perd et j'ai peur, tant mon angoisse est vive, que ma protection ne se lève tardive. Ce qu'on m'a dit au ciel m'a fait trembler pour lui. Va donc avec l'appui de ta noble parole, avec tout ce qui peut le sauver. Va, cours, vole, pour assister cette âme et pour me consoler. Je suis la Béatrix, moi, celle qui t'envoie. J'arrive d'un séjour où je rentre avec joie. C'est l'amour qui m'amène et qui me fait parler. De retour vers mon Dieu, moi qui suis de ses anges, souvent je lui dirai ton nom dans mes louanges. Alors elle se tut, et moi je repartis. Ô dame de vertu, par qui l'espèce humaine sur les êtres créés s'élève en souveraine, dans le ciel de la lune, au cercle plus petit. Si doux est d'obéir lorsque ta voix commande, qu'on se trouve en retard même avant la demande. Va, tu n'as plus besoin de m'ouvrir tes désirs. Mais dis-moi seulement comment tu peux sans crainte descendre jusqu'ici dans cette basse enceinte, de ce ciel où déjà remontent tes soupirs. Eh bien, en peu de mots, puisqu'il faut te l'apprendre, dit-elle,
Tu sauras pourquoi j'ai pu descendre dans ces lieux ténébreux, où j'entre sans frayeur. Pour qui s'expose au mal, il est permis de craindre. Mais lorsque nul danger ne pourrait nous atteindre, pourquoi s'embarrasser d'une vaine terreur? Telle me fit de Dieu la faveur adorable, qu'à toutes vos douleurs je suis invulnérable. Je marche parmi vous, insensible à ce feu. Une vierge est au ciel, clémente et qui s'alarme, des mots où je t'envoie, et souvent d'une larme, brise un décret sévère entre les mains de Dieu. C'est elle qui d'abord vint supplier Lucie. Ton fidèle servant s'égare dans la vie, dit-elle, et je le fis à ton soin maternel. Et Lucie, à son tour, par la pitié touchée, s'est levée et de moi bientôt s'est approchée, à la place où je trône à côté de Rachel. Ô louange de Dieu, Béatrice, me dit-elle, ne défendras-tu pas cet amant si fidèle qui se fit glorieux pour te sembler plus cher? Vois-tu pas son angoisse, es-tu sourde à ses plaintes? Il lutte, il se débat en proie à mille craintes, sur des flots plus troublés que la plus sombre mer. Jamais homme au bonheur n'a couru plus rapide, nul au monde pour fuir d'une main homicide n'a volé comme moi ces mots à peine ouïs. De mon trône de joie ici je suis venu, me fiant à ta voix éloquente et connue, ton honneur et l'honneur de ceux qu'elle a ravis. Tandis qu'elle achevait ce récit plein de charme, elle tournait sur moi des yeux brillants de larmes, comme pour me prier de hâter mon départ. Je suis venu docile à cette voix divine, une louve fermée à tes pas la colline, elle n'est plus, j'en ai délivré ton regard. Qu'est-ce donc, et pourquoi demeurer immobile, et nourrir plus longtemps une crainte trop vile? Pourquoi ne pas avoir le courage et l'ardeur, quand trois femmes au ciel où chacune est bénie ont souci de ton sort et protègent ta vie, et quand ma voix à moi te promet le bonheur? Sous le froid de la nuit, comme une fleur se penche, abattue et fermée, et vienne l'aube blanche, se dresse sur sa tige et s'ouvre en souriant. Ainsi je relevai le courage en mon âme, je me sentis repris d'une vaillante flamme, et d'un ton résolu je dis en m'écriant: toi qui m'as secouru dans le ciel, sois béni, et toi-même qui par sa voix fut obéi, qui si vite exauça sa douce volonté. Déjà par le pouvoir de ta parole aimée, d'une nouvelle ardeur mon âme est enflammée, je brûle d'accomplir le projet redouté. Va, notre volonté désormais est la même, sois mon Seigneur, mon guide et mon Maître suprême. Je me tais. Aussitôt il marche, et tous les deux nous entrons au chemin sauvage et tortueux.